মণ্ডল অফিচতে আৰু আমাৰ চিনিয়ৰ কাৰ্যকৰ্তা বিকে মৰ্চা। মৰ্চা পিছতে শক্তি কেন্দ্ৰ ইনচাৰ্জ। এইটো আপোনালোকৰ নিজৰ নিজৰ ফটো পাব। যদি এনেকা মানুহ বেছি থাকে তো। Local committee nang. One, two, three. One, two, three. Pini Borjan along nangtum pherangke aphan, nelitum achatai along kevang. Lapen pini nelitum Borjan, Bokajan along kachetoidun Surjya Rongphar, nelitum EM. Anparta me non MLA kilik along tame laso along. Pini sem, Iru Semson Ingti along laso ahirjume nangthang, bangso amei along nelitum Borjan havar amei along, chatai alongsi vang. Keso chatai along vang athe alamthe aphuthak pini nelitum isi ning kangsamdin. Pini theklong abangke nelitum aridun lo kedamtang an nelitum jitu jutang apharman. Anone Borjan arat kar-i pen nelitum achatai pangthek pilo. Si so kepangthek ateng pen nelitum arlo government along kan ma kili ni tame non secretary along pen. Si so alamthe aphuthak pen pini abangke nelitum MLA haidet pen nelitum jutang atum abang ining kaita lasi lamthe aphrang lo. Si so lamthe aphrang abangke pining pen abangke lake jongtang adim. Laso kejongtang adim achatai abangke nelitum aphan, nelitum kamatha abangke non nelitum MLA aphan ta choningri dun. Lasi nithom apharman non adhu pen abangke JCB nangpatong nangkok. Lasi alangli ta lamchak pi tekanglo, ako ahok etlo, lasi non kevangji la jangni tarik 20 arni pen abangke nelitum la Borjan arat asong do-an, la nelitum jutang pen chenglok Lammet, KSA, lapen di media korte atum, rong asar, rong asar pen chenglok arong tin an sitame. Lake inut jongjung aphan alam kali, lasi do-an korte atum tame kethe kere atum ta soni abang nangchetongdunpet pen. Ilitum keklem kedam kam isi ali recham kedun ponji aphan. Lasi kadokave aphan ta choningrilo, Borjan atok anu laso arni an abangke apor kedo atum an asong pu alam avelo. Jutang kachinghon dak dhorom alam avelo, dak aron barim Christian, aron kimi, mane ISKCON, lahaiso alam avelo. Si laso adim abangke pining kekan, pining abangke dak ke mane inghan le dunlo, hajan no sita kekan ponvekji aphan abangke nelitum abangke chesiklo, lasi non tarik 20 abangke nelitum abangke pasur ponvekpo. Lapen nithom apharman abangke non ilitum MLA, ilitum Surjya Rongphar abangsi jakong nangpipo. Laso pen dak nelitum ahin pen jutang atum choningri pen ke ladak along kethe kere atum ma jakong do atum tame. Komane ghonta 1, komane ghonta 2 abangke jongsi alangtum aning kangsam pen ajakong nangkipidun pulo tangte, la tame nelitum ke choningri ponlo. Lapen alanglitum tame laso along nangcherap nangchetongdun pen abangke jakong nangpidun pulo nelitum ta dengpon. Si kadokave aphan choningri parpik laso arni abangke arvi le jangnoi, arni le sonoi. Ma Karbi Anglong bon le donoi sitame laso arni abangke nelitum ke kingkam tior ponvekpo, lapen pasur pon nang. Si kadokave aphan tame nangtum aphan ta laso jitu alam birta korte atum ta choningri ponlo. Lasi ansi nanglitum laso kachepat alamthe pali pon-et thekji aphan abangke nelitum ahin pen tame jutang neli maiphu lapen chunbang pen chenglok ladak nelitum saru sarang atum ta dolo, si choningri pon parpiklo, lasi neli pini lamthe ipangdak ponji aphan abangke la-ansi neli lamthe ri pon-et kero. Aru